Selamat datang di RSUD RA Kartini, Jepara. Tahukah Anda bahwa saat ini Anda berpotensi menularkan ribuan hingga jutaan kuman ke udara? Seringkali, tanpa kita sadari, kita mengalami refleks batuk dan bersin. Hal ini sangatlah normal. Akan tetapi, efeknya menjadi tidak normal bila kita tidak mengetahui akibat yang ditimbulkan dari batuk dan bersin tersebut. Untuk itu, kita harus mengetahui etika batuk dan bersin yang baik dan benar untuk mencegah penularan infeksi baik di rumah sakit maupun di rumah kita, di lingkungan sekitar kita, dan di kehidupan sehari-hari. Berikut adalah etika batuk dan bersin yang benar. Jangan gunakan tangan secara langsung untuk menutup mulut saat batuk atau bersin. Tutup mulut dan hidung menggunakan tisu atau sapu tangan atau tutupi dengan lengan bagian dalam. Gunakan masker penutup mulut dan hidung ketika Anda sedang batuk atau flu berat. Buang tisu ke tempat sampah. Segera ganti masker bila kotor atau basah. Lalu, cuci tangan dengan sabun dan air mengalir. Atau gunakan hand sanitizer. Etika batuk dan bersin ini bertujuan untuk mengendalikan infeksi yang disebabkan batuk dan bersin. Oleh karena itu, mari kita patuhi etika batuk dan bersin ini untuk melindungi kita. Tidak hanya di lingkungan fasilitas rumah sakit, akan tetapi juga di sekitar rumah Anda, juga di lingkungan kerja Anda. Oleh karena itu, patuhilah etika batuk dan bersin ini untuk melindungi kita dari semua infeksi yang disebabkan batuk dan bersin. Terima kasih.